Naalakkersuisuni atorfilittat nunatsinniinngitsut 2023-mi katillugit 102,5 millionit koruuninik akissarsitinneqarput. Sipaarniartoqarneranilu atorfilittat nunatsinniikkusunngitsut eqqarsarnartoqartinneqarput. Tassami nunatsinni najugaqarusunngikkaanni, sooq taava uagut akissarsiatsinnik akileraartagatsinnik akissarsiaqassappat. Saaniluaqqat aamma naggasiutigiumaarpagut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisuni atorfilittat nunatsinni najugaqanngitsut akileraartanngitsullu 2023-mi katillugit 102,5 millionit koruuninik akissarsitinneqarput. Tamanna Pele Brobergip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataani erserpoq. Nunani allani najugaqartunik akileraartartunillu 102,5 millioninik annertutigisumik akissarsialerlugit atorfilittaqarneq naalakkersuisooqatigiit tamavimmik isumaqatigaat attatiinnarusuppaallu. Allaffissornikillisaaniarpugut Danmarkimilu peqarluta. Naalakkersuisuni atorfilittat nunatta avataani najugallit akissarsiaat 2023-mi nunatta karsianut ima naleqarput. Tassa oqarpaarujunnik atuisarpugut. Massakkullu nalunngisarput tassa aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniarnitsinni aamma akileraartarnermut isumaqatiginninniarnermut paasissutissat pinikuusagut tassa 100 millionit sinnerlugit nunatta avataani najugalinnut akissarsianut atorneqartarput. Atorfilittat nunatta avataaniittut nunatsinni najugaqaraluarunik 30 millioner koruunit missaannik akileraartarnikkut isertitsissutaassagaluartut Pele Brobergip ilanngullugu oqaatigaa. Tassami imatut taaneqarsinnaagami Danmarkimi najugaqarlutik sulisinnaappata. Taama illoqarfimmi sumiluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqarsimasinnaagaluarput sulillutillu. Soormi taava kalaallinut atorfilitsitsigunik? Nunatta karsiata imarluaqinerani atorfilittat nunatta avataaniittut politikkikkut aamma aalajangiiffigineqartariaqarnerarpai. Taamaammat sipaarniutitut isiginngikkaluarparput aallaqqaammut, kisianni takusinnaavarput massakkut ullutsinnut pissutsit aallaavigalugit pisariaqarpasinngitsut amerlanerpaarpaat tassani taamatut inissisimasut nunatsinni najugaqarusunnatik, Danmarkimi najugaqarusuttut atorfillit assersuutitut. Taava pisariaqanngippata soorlu taava atorfeqartiinnarigut. Atorfilittat nunatsinni najugaqarusunngitsut siulittaasup eqqarsarnartoqartippai. Tassami nunatsinni najugaqarusunngikkaanni, sooq taava uagut akissarsiatsinnik akileraartagatsinnik akissarsiaqassappat. Sooruna nunatsinni najugaqanngitsut suliffeqarfiuteqarfitsinni aqutsisoq. Sulisunullu nunatsinnut nuukkusunngitsunut kinguneqartariaqarsoraa. Ilumut pisariaqartinneqarpata sulisut taakkua. Taava nunatsinni najugaqartariaqassapput. Nunatsinniikkusunngippatalu ilinniartitsiniarlutik nunatsinni najugaqarniartunik. Paarlanneqarlugillu nunatsinni najugaqartunik. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut naapertorlugu Naalakkersuisut ukiut sisamat ingerlanerini ilaatigut allaffissornermut 864 millionit koruuninik sipaaruteqassapput. Angut toqungasoq Nuup eqqaani Kangerluarsummi sapaatiummat nassaarineqarpoq. Pisumi pinerluttoqarsimasinnaaneranut takussutissaqanngitsoq Kalaallit Nunaata Politiivini pigaartut pisortaata oqaatigaa. Angut 32-nik ukiulik pineqartoq sapaatip akunnerata aallartinnerani saqqummiunneqarpoq. Pasinartoqanngilaq maannamullu pinerluttoqarsimasinnaaneranut takussutissaqarani. Politiit pigaartuisa pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Taamaakkaluartorli politiit angutip sumiissimaneranik ilisimannissinnaasunik suli oqaloqateqarusupput. Politiit ilisimannittussarsiornermut atatillugu angutip aqqa assingalu Facebookimi quppernerminni saqqummiuppaat. Akileraarutinut akiliinaarutit akileraartarnermut aqutsisoqarfiup 253 millioner koruunit utertilerpai. Akileraartarnermut aqutsisoqarfiup inaarummik naatsorsuutit akileraartartunut akunnaallisarlugu 49.000-ingajaat e-Boksikkut nassiussorpai. Inaarutaasumik naatsorsuutit ullumikkut aqaguluunniit sullissivik.gl-ikkut takuneqarsinnaalissapput. Tassa utertoornissaq akiliinikippallaarsimanerluunniit takuneqarsinnaassalluni. 2024-mut tunngatillugu akileraarutissat sinneri 121,5 millionit koruunit akileraartartunut akileraarnikippallaarsimasunut 3.526-nut akiligassiissutigineqassapput. Tuttut amerlassusaasa 80 procentii angullugit ukioq 2100-mi ikileriarnissaat misissuinermi nutaami ilisimatusartut aarlerisaaripput. Nunarsuup kissatsikkiartornerata Issittumi tuttut amerlassusaat appariartissavaat. Taama Københavns Universitetimit misissuinermi inernilerneqarpoq. Ineriartorneq illuatungaanut saatinneqanngippat iliuuseqartoqarasuartariaqartoq misissuinermi ilisimatusartut naliliipput. Tuttut amerlassusianut nakkutiginninnermut attassiinnarnissamullu aningaasaliigasuartoqarnissaa pisariaqartoq pingaartumik Amerikap Avannaani University of Adelaidemi lektori Damien Fordham oqarpoq. Eqqartuussisulersuussinissaq pinngitsoortinniarlugu Partii Naleraq Siumuminngaanniit aningaasanik siorna pissarsisimasoq Naleqqap ukiumut nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. 2024-mi upernaakkut Inatsisartut ataatsimiinneranni aalisarnermut inatsisissaq Inatsisartuni oqaluuserineqarmat sakkortuumik oqallittoqarpoq. Politiinut suliassanngorlugu tunniup. Tamatuma kingorna maajip naanerani Naleqqap Inatsisartuni ilaasortaatitaata Jens Napaatuup isertortumik videoliarineqarsimanini tunngavigalugu Siumut politiinut suliassanngortippaa. Eqqartuussisulersuussinissarlu pinngitsoortinniarlugu Siumut 40.000 koruuninik Naleraq tunissuteqarfigisimagaa Partii Naleqqap ukiumut nalunaarusiaani 2024-moortumi takuneqarsinnaavoq. Qaqugu toorsissanersoq. 2024-mi maajip qaammataani Siumup taamanikkut siulittaasuata aamma aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisup Erik Jensenip Jens Napaatooq najugaqarfimmi nammineq inuttut oqaloqatiginnittoq isertortumik videoliarisimagaa paasinarsivoq. Taamanikkut aamma Jens Napaatooq aalisarnermut ingerlatseqatigiiffimmeersumik oqaloqateqarneqarpoq. Taamaakkaluartoq illuatungeriit isumaqatigiissummik atsioqatigiittut tassanilu Siumup Naleqqap eqqartuussisorisunut aningaasartuutigisaanut matussutissanik 40.000 koruuninik akiliisoq suliarlu Naleqqamut tamaanga killeqartoq Sermitsiaq.AG allappoq. Siumup aningaasartuutaa partiimit Erik Jensenimilluunniit akilerneqassanersoq suli aalajangerneqanngitsoq partiilli siulersuisuisa nutaat aalajangissagaat partiip allattoqarfiata Sermitsiaq.AG-mut ilisimatitsissutigaat. Nunatsinni sulisoqarnerup tungaatigut ukiuni tulliuttuni amigaateqarfiusussaammat allamiunik suliartorusulersitsinissaq anguniarlugu inatsit nutaaq saqqummiunneqaqqammerpoq. Piorsarsimassuserli aamma pingaartinneqarpoq. Nunarput ukiuni qulini tulliuttuni sulisoqarnerup tungaatigut malunnaatilimmik unammillernartumiissaaq. Taamaattumik nunatsinni maannakkut ila unammillernartumiippugut. Isumaginninnermut suliffeqarnermut naalakkersuisup Pintsiaraq Ottosenip Danmarkimi nunanit allaneersunut akuutitsiniarnermullu ministeri Kaare Dybvad Bek peqatigalugu akuutitsiniarnermut inatsit nutaaq marlunngormat saqqummiuppaat. Inatsit nutaaq allamiunik suliartorusutsitsilissaaq aammali oqaatsitta piorsarsimassutsitta naleqartitagullu qitiuinnarnissaanik qulakkeerinnissasoq allaqqavoq. Utoqqaat illuini peqqinnissaqarfinnilu atuisut atugaat pitsanngornissaat allamiunik sulisoqalernikkut inatsit nutaap tamanna qanoq qulakkiissaneraa Pintsiaraq Ottosenip ima akissuteqarfigaa. Akuutitsiniarnermut inatsimmi nutaami nammineq pingaartitatta, nammineq oqaatsitta, namminerlu piorsarsimassutsitta salliunneqarnissaat anguniarparput. Nunatta immikkuullarissusaa malillugu inatsit ineriartortinneqassaaq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Uumasuusivissuarmi Philadelphia Zoomi angajoqqaanngortut saaniluit 100-nik ukiullit piaraat ataatsikkut takutinneqarmata alutorsaatigineqaqaat. Uku saaniluit 16-it ukiup ingerlanerani tukertut uumasuusivissuarmi sulisunit kiisami takutinneqarput. Saaniluit angajoqqaanngortut Maumi aamma Abrazo 100 missaannik ukioqassangatinneqartut Santa Cruz Galápagosip kitaatungaaninngaanneersuupput. Maumi 1932-mi uumasuusivissuarmiilerpoq aatsaallu piaqqiorfia Abrazo ukiut tallimat matuma siorna maani uumasuusivissuarmiilereersorlu 16-inik saaniluaqqanik piaqqipput. Maumi has been here since 1932. Saaniluup 1932-mili uumasuusivissuarmiilersup siullerpaamik piaqqinera pissutigalugu ukiuni tulluuttuni hunnorujuni suli maaneeqatarsinnaassapput katersugaasitsinnullu ilaalerlutik, uumasuusivissuarmeersoq Lauren Augustin oqarpoq. Taamaalillutik saaniluaqqat saaniluit sananeqaataannik piujuarnissaannullu pingaaruteqarluinnartumik inissisimalerput. Saaniluaqqallu alutorsaatigineqartut alliartorlutillu nerilluartartut aamma oqaatigineqarpoq. Saaniluit ukiut 200 missaannik ukioqalersinnaasarput. Tassuugu silassaq saqqummiunneqassaaq, uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.